April 27 zalai thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Zam fatin The Chinland Information YouTube channel thawngpang rangai tawntu nan dam cio lai tiah ka ruah i atu lio Falam khua chung ah a lutmi sac ralhrang kong he pehtlai in mipi sinah langhter awk ṭhami le theih khawh tawk kha tuzaan ah kan ruah tuah hna lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Le Falam khua chungah a lut cangmi sac ralhrang pawl hi zeidah an i timhtuahmi si? Zeitindah cawlcang an i timh timi pawl zong kha zoh khawh le langhter khawh kha van i zuam lai i pakhat hnu pakhat in kan zoh tuah hna lai i atu lio kan dirhmun in teh zeidah kan lawh? Ṭihnung dirhmun maw kan dir? Zeidah kan lawh te lai hmailei ah timi zong kha tuzaan ah langhter khawh le vei khawh kan i zuam lai i midang nih thawngpang tete thei thei ve hna seh ti nan duh ahcun share zong ka rak tuah cio ding ka van i sawm ka van i sawm pa ve hna. Le tu lio Falam khua chung sac ralhrang lumi nih lu kong he pehtlai in Chinmi cheukhat a beidongmi tete zong nan um, a lawngdongmi tete zong nan um. Minung sinak in harsatnak le buaibainak taktak kan ton caan i a lungdong lomi, ralṭha te hmai ah kal ngammi khi zeikatila hmailei a hlawtlingmi zong cu an si ti cu paoh nih nan theih i tuzaan zongah thil simi te kan van langhter ruangah khan mipi lungdong le thlalau tuk i um lo ding kha ka van i sawm chih hna. Alright. Le a kan dawimi cu kan dawi te ko hna sehlaw atu lio kan thawngpang kong he pehtlai in thawngpang chung le kan lut ko hna lai i kei zong hi ka dam pah lo le tuzaan hi sau lai ka thla kho la lo. Mipi nan lungre thei tuk lai nan buai tuk lai ka ti caah ka van lang ka van lang mi si. Falam khua chungah lutmi sac ralhrang pawl hi atu tiang ah an duh ning in an cawlcang kho lo. Le Falam khua chung lawng lu loin Hakha Hakha le Falam karlak lam pawl khi anmah nih control khawh ding in an i zuam cuahmah lio a si. Le Hakha lei i sac ralhrang zong hi cawlcang an i tim timi zong thawngpang kan theih. Zei bantuk ah dah an cawlcang la ti tikah Hakha khuachung ah kahdohnak kalpi an tim timi lei kha si loin Falam le Hakha karlak i cuhlan ah The Chinland Information nih ka rak chim cangmi Falam khuachung ah sac ralhrang lu ahcun mipi tampi eiding tirawl kong ah nan buai lai i lam a pit lai caah atu hin caan ṭha kan ngeimi a si. Caan ṭha kan ngeih lio ah hmunkhat te ah kan ram caah rian kan ṭuanṭi a hau i hriam kan tlaih a hau timi kha cu ṭin tein ka rak chim cangmi si. Atutan Falam khuachung sac ralhrang an lumi hin a ṭhusanmi thawngpang a si lo. Cu Cu tin tein The Chinland Information nih mipi sinah ka rak chim cangmi le thawng kan thanh cangmi hna kha si i ka chim bantukin a tak ah Falam khua chungah sac ralhrang an lut tak ko. Le a dang kong kan chim hlan ah Falam khua chung sac ralhrang lu kong ah CNA a pumi tete zong nan um, CDF a pumi tete a mawhchiatmi tete zong nan um. Cu ve bantukin CNDF a mawhchiatmi tete zong nan um. Atutan Falam khua chungah sac ralhrang a lutmi kong he pehtlai in CNDF zong an si kho tawk tein an i zuam ve ko. CNA zong CDF zong an si kho tawk tein an i zuam ve ko. Asinain ka chim cang bantuk in khan sac ralhrang an thazaang a ṭhawn thazaang a van tam cunglei he tanglei he biatak te a kan nam caah atu kan phomi si. Le Falam khua chungah sac ralhrang an lu ruangah hin Chinland cozah ralkap CDF an si ah CNA an si ah CNO CNDF zong mawhchiat ding an um ka thei lo. A ruang cu kan thazaang nih a chei ve lo ka ti ko sila. Kan thazaang nih a chei lo ti tikah lungrual lonak zong hi khatalei ah cun ai tel ve. I kei cu kan ralkap hna mawhchiat ding pakhat hmanh um lo. An dar tuk i ti ngam ding an si lo. Anmah si khawh tawk tein thazaang le hriamnam an neihmi chunte an neihmi hmang hmang i an nunnak thap in an do ko. I an si khawh tawk an zuam bu i atutan sac ralhrang Falam khua chung an luh tikah hin mipi zong nih zei ka ti lai kan ralkap hna mawhchiat ding pakhat hmanh a um lo, soisel ding zong an um lo timi kha van langhter chih ka duhmi a si. Le ka chim cu hlan zongah ka chim ka chim cang. Falam khua chungah hin sac ralhrang hi an lut kho te men mi si caah an lut tikah i mawhchiat ding a um lo timi ka rak chim cang. Le media cheukhat zong nih atu a hlei in. Falam ca a ṭialmi media cheukhat nan caṭial ning a ṭha lo. Phung si lo khakha. CNA zong CDF zong a si khawh tawk tein an i zuam i Falam khuachung sac ralhrang luh khawh lo dingin an nunnak tam tuk an pek. An caan tampi an pek. Mipi nih an thawmi tangka zong hmang in an si khawh tawk in an i zuam ko. An i zuam ko bu an lu cangmi kha cu zeiti awk ṭha lo. Kan hriamnam ngeimi le kan thazaang hrimhrim kha ai dang tuk. Le thlaruk chung an kham khomi hmanh hi minung lei kam in cun an ṭhawng tuk, an cak tuk tiin keimah le kam in ka ruah. Kan ralkap thazaang van tuak la anmah nakin cheu thum ah cheukhat hmanh kan tling lo cu mu. Cun ralkap thazaang lawng si lo hriamnam zong cu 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 ṭhiam cu si. Cunglei he tanglei he a kan nam ve tikah a fawi lo. Le kan ralkap hna mawhchiat hrimhrim hlah timi kha chim ka van duh i. Le atu hin zeidah an lawh ti ahcun kan ralkap hna nih kahdohnak an ngol lo. Kahdohnak an ngol lo i Hakha, Hakha le Falam karlak in lam pawl anmah nih control kho ding in sac ralhrang nih an i zuam cuahmah ve i hmai an nor. Mah hmai normi pawl kha Chin ralkap nih Chinland ralkap nih an si khawh tawk in an kham hna i an kah cuahmah lio hna i an ṭhuat ve lio hna a si. Le atu ah hin final si maw ti ahcun final si lo. An i thawk ka si. An i thawk ka si. Cu hlan ah CC chungtel an si ah CC le CB an si ah an lung ai rual lo ka tinak si loin khan cu hlan nakin fak deuh in kan lung ai rual khawhnak ding caah le kan lung ai rual lo ahcun kan ral hi kan tei la lo ti kha a ka hmuhsak tuk ka si. La tutan Falam khua chungah sac ralhrang an lumi nih hin Chin mipi zong Chin mipi le Chin hriamtlai karlak zongah zei bantuk dah kan chambaunak ah a si? A zeidah kan dothlennak ah hin kan chambaunak si zeidah kan rem dingmi a um timi zong kha fim a kan chimtu le kan lam a kan hmuhsaktu a si tiin kha keimah le kam ka hmuh ni a si. CC chung telan sia CDF CNA timi um ti loin cun CBN sia CBS CCA ti um ti loin zeitindah hmailei ah kan ram ca hin kan cawlcang lai i hmai kan nor kho lai timi tu kha fim a kan chimtu le lam a kan hmuhsaktu a si tiin keimah le kam ka hmuh ni a si. Zeitindah nan hmuh ve ning a si? Cu ve bantuk in media cheukhat zong zangfah tein ke cu dothlennak kan tuah a dik a hman ko. Atu lio kan dirhmun ah kanmah le kanmah a soisel ngam ding le a dodal ngam ding kan si lo. Tim zong kha van chim chih ka duhmi a si. Khoi cheukhat nih nan tuak le CNA nih Falam peng ah zeitluk in dah a nunnak a pek mu? A nunnak a pek, CDF zong nih a nunnak an pek. Cun a nunnak pek lawng si loin pumchio tam tuk an um. Cun chaw le va mipi nih tam tuk nan dih. Le hin tluk i an a zuam ko buin Falam khua cu an lumi kong ah CNA hna kan mawhchiat mi hna in cu media cheukhat zong he zei ka ti lai thil fak deuh in kan ruah a hau tiin ka ruah. Atu ah Falam peng ah CC ralkap tel in CNDF nih an kham. Falam khua chung luh kho lo ding in le an si kho tawk an i zuam i an kham kho ti lo i atu ah kan soisel hoi hna. Rak kham lo um hna sehlaw CNA, CC, CDF nih an lu te hna nan ti hoi cang. An nak a kan bawm duh lo. Falam ah lut hna seh an ti le ti khan mipi sinah kha media cheukhat kha nan ṭial hoi lai. La chim ka duhmi cu atu tan ah CNDF zong mawhchiat ding an um lo, CNA zong mawhchiat ding an um lo, CDF zong mawhchiat ding an um lo. Mipi zong hin ṭha tein khua kan ruah a hernak tampi a um ve. Mipi kan chambaunak zong tampi a um ve. Atu ah khoi thawngpang ka theih ning cu cheukhat kan zam lan ti Mizoram ah. Kan thi hlan lo tiang ma Chinmi hi miphun dang ram ah kan zam peng ko lai timi hi ka question cu si ve. Atu tan cu a cang cangmi a cang cangmi a cang cang final a si lo. Simi zong si fawn lo. Ai thok ka lawng si rih. Caan tampi kan ngei rih. Le Pathian Pathian i bochan bu zeitindah Chin mipi kan lung ai rul lai i mino tampi zong atu ah na khuanu khuapa lungretheih an um dih. Hakha peng cheukhat, Thantlang peng cheukhat, Falam peng cheukhat khuanu khuapa lungretheih an um dih. Mah khuanu khuapa lungretheih a ummi pawl hi Zeiruang dah lungretheih an um? A ruang kan kawl maw? A ruang kan kawl a hau. A ruang cu zeidang si lo. Kan fanu kan fapa ram caah rianṭuanter kan duh ve fawn hna lo. Dothlennak ah i tel, telter kan duh hna lo tikah a kan phau taktak. A kan phau taktak tiah hung ta tuar. Na fanu na fapa cu miphun dang ram ah na zamter a dik. Kan soisel hna lo. Asinain harnak a tongtu le lungre a lungre a theimi cu hung ti dah nan si. Mipi nan si ko. Kan ral hi Pathian ca pakhatnak a si. Asinain Pathian nih kan ral hi doh khawhnak ding ca fimnak le thiamnak kan pek. Hi. Hin kong he pehtlai in khuanu khuapa zeiruang dah nan lungre a thei? Zeiruang dah kan ral le kan tei timi nan tuak bal maw? A tak ko ahcun Chin mipi le Chin hriamtlai zong hin kan lung ai rual lonak tampi um. Chin hriamtlai ti tikah uh, khi soisel le dodal kha si loin kan fanu kan fapa ram caah uh, zeikatik ah hriamtlai ter siseh dothlennak tal ter kan duh hna lo. Atu ah ralhrang Falam peng ah a van cawlcang cang. Falam peng cheukhat ralhrang nih atu ah a van ṭhuat thluahmah cang. Falam khuachung lut cang. Lungretheih in kan um ko. Zeiruang dah na lungre a thei? Na duhmi naa thimmi si ko lo maw timi zong kha ka bia halnak cu a si chih. Hi bantuk thil hi pei cang seh law um seh nan ti caah Hi bantuk hin pei cang seh law um seh ti nan duh caah khuanu khuapa cheukhat nih nan fanu nan fapa nan zamter mi hna si ko cu. Piatte chim ah cu mu. Hi bantuk thawngpang ṭhalo, thawngpang chia hi Falam peng, Thantlang peng, Hakha peng nih thei hna usih. Ka lungretheih um usih ti nan duh caah pei dothlennak a telter na duh hna lo le nan kalter mi hna si ko cu. Soisel si lo a dikmi si khua ṭha te kan ruat ṭhan kan ruat ṭhan ahcun. Le chim ka duhmi cu atu ah Hakha le Thantlang Falam peng Falam le Thantlang Hakha karlak ah sac ralhrang nih anmah nih control khawh ding in an cawlcang cang. Le Rikhuatar lei Tio lei zong khi an cawlcang te lai tiin keimah le ka hmuh ning a si. Falam peng kan control kho lo i Falam peng ti tikah Falam le Hakha karlak kan control kho lo ahcun Thantlang peng zong nan him hlei la lo. Pawṭam ti hal in nan um lai. Motor kal kho ti la lo. Ralhrang lei ah ṭangmi mipi cheukhat taṭhe deuh kha an cawlcang kho lai. Mipi sifak in nan sifak nan sifak chinchin cang lai. Eiding tirawl kong ah nan buai cang lai. Le zeidah tuzaan ah Chinland Information na chim ka van duh tiah tiah cun Falam ah cun an lut cang. Kham khawhnak ding lam tampi kan ngei rih. Cu kan kham khawhnak ding ah cun nan nan khua nan pengtlang cio ah mino kha a hermi can si ko. Tarnu tarpa nih ral do awk ṭha ti lo. Tarnu tarpa dothlennak ai tel awk ṭha ti lo. Kha vialte lam a phit khotu ding le atu Falam ah ummi sac ralhrang vialte kan ṭhawl khawhnak ding caah le lam vialte phit a kan timtu rawlṭam le tihal in chia kan timtu ralhrang vialte an hram in kan bong ṭhan khawhnak ding ah le atutan thawngpang chia kan theimi thawngpang ṭha kan thlen khawh ṭhan nak ding ahcun pengtlang in mino kha a biapi ko. Atutan kong ah hin kan ralkap hna mawhchiat dingmi pakhat hmanh um lo. Cu ve bantuk ah zawn van pe ka duhmi cu khakha soisel le dodal ah ka ruat thlang lo. Atu zong van pe ka duhmi cu Kalaymyo he a rannak in an ka ve lo ahcun atutan Kawl Kawlrawn ah an ka dingmi dawh Chinram an ka cu tuak ung la. Kale hrawnghrang ah ral an tuk lo cu mu. Lihchim lo tein Kale hrawnghrang ah Kale peng ah NUG ralkap si hna seh. Cun Kale ummi hriamtlai phu dothlennak hriamtlai phu hna nih meithal an pua ti lo tikah Kale le in Falam peng ah sac ralhrang duh paoh in motor an rak kai kho cang. Duh paoh in Zack Fighter Wave 12 rak zuang kho cang. Hnahnawhnak petu an um ti lo. Chin ralkap kut an chia le Chin ralkap rian an chia dih tikah atu bantuk kan tonmi zong hi kan tonmi zong hi aa telmi si. Le zei si poah ah atutan kan sung cangmi Falam Kan sung cangmi CNO CNDF zong nih an nunnak thap in an rak lak cangmi le Chin ralkap hna nih nunnak tampi pek in an lak cangmi Falam khua le Falam Falam le Hakha lam vialte sac ralhrang an luh khawh lonak ding ahcun pengtlang kha kan biapi cang. Khuanu khuapa nan biapi cang. Mino nan biapi cang. Cun ka zawn i keimah lei kam i question bia halnak ka van ngei ve mi cu zeidah a si ti ahcun kha mino Mizoram ah ummi, Malaysia ummi, Delhi ah kalmi hna nan khua le nan ram ah khuanu khuapa zeitindah an cawlcang? Thinphang thlalau in an um cang. Beidong in an um cang. Ralhrang kan kan khua an lut sual lai maw tiin thinphang in an um cang. Anmah te sac ralhrang an kham kho ti lo. Kan mino tampi ralkap kan ralkap hna nunnak tam tuk a liam cang. Na siarem ko maw? Na nu le na pa lungrethei do an um hi. Khuanu khuapa lungrethei do an um hi. Falam Falam peng Falam peng lam cheukhat a him ti lo hi. Thantlang peng lam cheukhat a him ti lo hi. Hakha peng lam cheukhat a him ti lo hi. Zeitindah khua na ruah mino hna? Lutong kan ti hna lo, luthlang kan ti hna lo rak ka pah. Asinain keimah nih challenge ka tuah duhmi hna le nan thinlung ah zeitindah khua nan ruah timi kha kan hal duhmi hna cu a si. Thantlang peng khuanu khuapa an him ti lo. An lungre thei dih cang. Hakha peng zong an him ti lo, an lungre thei dih cang. Falam peng zong an him ti lo, an lungre thei dih cang. Khuanu khuapa lungretheihnak hin na zoh sawsawh ko lai maw? Khuanu khuapa thinphannak hin na zoh sawsawh ko lai maw? Thawngpang lawng dah na ngei ko lai? Asilole nan zamnak le nan dawrnak hmun in na ram ca na kir lai maw? Na pengtlang ca na kir lai maw? Na khua ca na kir lai maw? Na kir cang lai lo maw? Kan lungfim a cu cang lo maw timi kha tuzan ah The Chinland Information nih chim ka duhmi a si. Atu ah Surbong te pawl airport an control khawh cang kan ti nain khin an him lo. SAC ralhrang pawl an him rih lo. Kan ralkap hna nih an si khawh tawk te an do cuahmah lio. Falam zong khi atu ah an lut cang kan ti nain SAC ralhrang khi an him Falam an lut cang ko nain an him hlei lo. Le caan ṭha tu um rih. Caan ṭha kan ngei rih. A zam cangmi mino na khua le na ram ah Nan pengtlang ah sac ralhrang an lu khawh lonak ding caah nangmah kha na biapi tuk tu ah. Kan ralkap hna na hliam tuk cang. An thi tuk cang. Atu nai zong ah ka chim cang kha Laitlang le ka tlawng mino an um ti lo. Nan ya na fanu na fapa khoika dah an um hna ka ti le Mizoram an um ti. Sac ralhrang van lut sual hna sehla zeitindah nan ṭhutdir lai tiin ka hal hna tikah kan thei lo ka fa zeitindah kan um lai an ti. Vei khua he fakpi kan ruah caan a cu cang Chin mino hna, Lai mino hna, Lai nu salṭha pasal ṭha hna, nan khua na khua pa an him ti lo he. Cu ve bantukin ka le le hi a rannak a van cawl lo ahhin cun ka le le hi ka le le ka le peng ti pawl kaa donak hi a rannak in meithal a pua ve lo ahcun Hakha le Thantlang Hakha peng Hakha le Falam karlak lampi hi him te la lo i Chuncung te pawl ti Laikua lei si hna seh kha pawl kha him hlei la lo. Ka le lei i thil nan tuahmi zong ah ti lo. Atu ah Mindat lei ah sac ralhrang an kal ve hoi cang. Mindat khua cu an phan rih lo. Mindat Rakhan A le CB pawl umnak hmunhma an nam ve cang la. Cu ve bantukin nam an tim an tim ti caah fiang rua caka lei khi an kal. Le cu ve bantukin atu ah Falam peng hmun tampi atu ah sac ralhrang Falam ah a lutmi pawl khi an um sawh tin ruat hlang cu hmaidawn nawr cu tu khi Lampi vialte kha man control ding dawh hmai an nawr cu. Le atutan ahcun CNDF e, CNA e, CDF e timi kha nan lung ah chia ti hlah u. A um zeidah biapi ti ahcun CNDF zong nih a ralkap Falam peng ah tam tuk an hliam ve, nunnak an liam ve. CNA zong si, CDF zong si. A hliam cia, hliam a tuar cangmi tam tuk nih a ral an tok cang. Kan pengtlang him ko seh. Khuanu khuapa him hna seh, tihal rawlṭam i um hna hlah seh nan ti ahcun pasal ṭha ai timi pawl nan kir duh ahcun kir caan tampi a um. Nan kir duh ahcun kir caan um. Atu ah khuanu khuapa cheukhat zong eh sac ralhrang lut hna sehlaw kan zaam ko lai mi cu nan ti men lai. Mizoram ah tu ah minung zong na tlum huaha ti lo. Ti tikah ralzaam cu hlan bantukin khun ah an pio ti hna lo i cu hlan bantukin an um ti lo. Cu cu ve zeidah chim ka van duh tiah cu atu ah NUG ralkap si hna seh, cun Kalay ummi KIA si hna seh, cun le a dang mipi hriamtlai pawl a van cawl lo i a rannak in an cawl lo i kanmah lawng nih kan kham peng ding si ah khan cun CB zong nih atu ah Tidim a rannak in an kah lo ahcun Mindat le kal na tim cang. Le atu i Tidim kah aa timi CB zong hi a herh ahcun Mindat lei ah an meithal an mer ṭhan hau ti la. Le chim ka dum cu Tidim khi kah kho lo men a si. Tidim atu i a rannak in an kah lo i Kale peng a rannak in meithal a puah lo ahcun Hakha le Thantlang Hakha peng Thantlang peng lampi vialte tu ah him ti la lo caah mipi harnak kan tong ko lai. Le chim ka duhmi cu mino thazaang a herh. Mino thazaang a herh. Ka chimmi chung in nang ka soisel ah kha cun a poi ka ti lo. Ka ka mit lam pawl ka mit in ka hmu cangmi lam kong ka chim tu ah Falam peng siseh, Thantlang peng siseh, cun le uh, Hakha, Hakha le Falam karlak lam pawl kha Falam an kah lio ka, ka kal zong kha nan hmuh ko kha video zong ka post kha. Le mah lam vialte khi a him ti la lo. A him la lo i Laikua in Thantlang lei luhnak vialte Zahau Zahau uh, Zahau, Zahau tlang kan ti la maw ka lei luhnak vialte zong khi a him la lo. Cun Hakha i atu Kale lei an rak kainak ti ko seh Hakha lei kalnak lam zong khi a him ti la lo. Cun le Hualngo ram lampi zong khi a him ti la lo i mipi kha khoika in dah ei ding kha nan lak ti lai? Khoika in dah nan cawk ti lai? Lam ummi a um te dingmi cu khi Saiha lei hei ti Sangau lei ti pawl luhnak lung khi lam khi a um te lai i ka lei zong khi tahchunhnak ah atu i Falam peng i ai ṭhekmi vialte a rak i ṭhek. Falam ah a lutmi pawl he an i ṭhek i hmunkip ah kahdohnak um ahcun lam pawl kha an phit dih lai i lam pawl kha an phit dih lai i mah lam pawl an phit ahcun mipi ei ding tirawl kha a har cang lai i mipi kha harnak kan tong ko lai. Le atu hi Amos Biakhmun ka nau zaangfahnak tein ka bia ka let ta teh. CDF Hakha Hakha hin tluk in kan nunnak kan pekmi zeirel lo phun in a kan ti pengmi hi ka lung ka lung kan lung a tling lo. Hakha CDF zong soisel ding um lo, Thantlang zong um lo, Zophei zong um lo. CC ralkap hi soisel ding he za ka ti la. Minung a si i palhnak zawn te cu an ngei ve ko lai. Asinain raltuk kong he pehtlai in cu an ṭangṭi dih ko hna. Le Hakha CDF in zei ruang dah na soisel khun hna ti ahcun keimah ka hmuh ning cun CC chungtel ah ti ko seh or CC chungtel lawng si loin Chinram i CDF ah cu a tam pawl nan si. A tam pawl nan si tikah khan zei paoh kha nanmah kha zei ka ti la ruahchannak an chia ve va ti ko seh. Ruahchannak an van chia ve tikah thil kha a lang tuk in nan nan tuahsernak le nan cawlcangh ning kha an hmu lo caah khan a thei fiang lomi nih khan na soisel hna zong kha a va si ko. Le kha cu khatalei ah cu ṭantu an um lai, soiseltu an um lai caah khan nanmah lei tu nih khan ralkap nan si bantukin mipi lei nih an hmu kho lomi le an thei lomi tampi um lai ah na mawhchiatnak hna zong tampi um kho lai. Kha zawn te kha cu ralkap lei tu nih mipi lei zong kha nan theithiam hna ding ah a ṭha tiin ka ruah keimah nih cun. Unaupa kan ral tuk dan hi kan i palh taktak cang ko. Sakhan tuk lo ding in tim lo i Hakha te hna i ka ril ko mi Tidim le Hakha kan lak paoh ahcun zeitik hmanh ah kan kham kho kho lai lo cu thah cawk lo pei an si cu. Na chimmi ṭha nain kan lung a rual khawh tung lo ahcun kan tei cu. Si, atu ka chim duhmi kha cu lungrual kha si. Lungrual ti tikah atu ralkap ah ralkap ah ṭuan ciami, ralkap CDF an si CNA ah um ciami an lung a rual lo timi zawn kha cu khatalei cu a dik thluk ve lo. Le CDF an si ah CNA an si ah ralkap cu reserve cu chia ping ve hau le kha cu full full in voikhat pi va va kal veve ka a si thlu ve lo le chim ka duhmi cu atu lio kan dirhmun ahcun mino thazaang kha biapi cemmi si ko. Mino thazaang ai chap lo i a kan zamtak cangmi ko seh dothlennak i tel loin hmun dang ah a zam cangmi kan mino hna kan pasal ṭha pawl nan kir ṭhan lo ahcun nan theih dingmi cu nan khua le nan ram a him la lo i khua nu khuapa tu ah lungrethei tuk i a um cangmi hi hmailei zongah lungrethei an um peng ko lai. Atu lio ah Falam ah a lut cangmi sac ralhrang a kham khotu ding cu ralkap a ṭuan cuahmahmi le a ṭuan ciami lawng si ti loin ka mino thazaang ramdang ah a vai dawrmi Tahchunhnak ah Delhi ti pawl, Mizoram ti pawl ah ti, Malaysia, Singapore ti pawl ah vai dawrmi kan mino tampi kha ram caah nan kir a hau. Ram caah nan kir a hau. Myo Hla nih tlangcung hriamtlai phu he NCA kan ti ko la maw mithut ding in ni, ni zakhat chung caan a pek. Mah ni zakhat chung he kan zoh lai i Anih zong atu a tak ko ahcun cu hlan ralkap a hmanmi nakin Atu i Falam peng ti pawl ah a ra hmanmi le Falam khua cu a lutermi ralkap pawl he cu hlan i an ralkap phisawṭhi si ti loin ralkap ṭhaṭha dawh a hman ve cang cu Min Aung Hlaing nih. Chim duhmi cu Min Aung Hlaing zong thazaang a dih tuk ve cang a ralkap pawl hi. A thazaang dih tuk cang. Asinain a dih bantukin kanmah zong kha kan di kan tha zong kha a van der lei a pan ve cang tikah mino kha a thar in ralkap tlak ṭhan le dothlennak ah nan i tel cio a hau ko. Kan tei lo ahcun kan ralkap hna nun ah pe ciami hmai khah si la lo i cu ve bantukin Pathian sinah thla nan ra cammi zong kha sullam ngei lo hei cang hna i mipi nih kum nga chung chaw le va nan thawmi zong kha pakpalawng ah cang ding kha si. Le atu lio kan dirhmun ahcun mino Rak kir kan ti hna lo, kir hlah kan ti hna lo maw? Nanmah duhthimnak ah ka chia ko ka cu. Mino, na khua a him ti lo. Thantlang, Thantlang peng mino, miphun dang ram ah ai dormi, na khua a him ti lo. Hakha peng mino, miphun dang ram ah ai dormi, nan khua a him ti lo. Falam peng mino, Miphun dang ram ah ai dormi hna nan khua him ti lo. Nan khua lawng si loin khuanu khuapa lawng rethei an um cang. Khuanu khuapa Thantlang peng, Hakha peng, Falam peng khuanu khuapa a chanchuak khotu ding le an lungretheihnak vialte uh, zei ka ti la a hlo khotu ding cu hmun miphun dang ram ah ai dormi ka ti la maw a zammi van ti ah khan cun a van i daw dih lo i ai dormi kan mino hna nan rak kir lawng ah khan Na khua a him ṭhan lai i na pengtlang a him lai. Cun ve bantukin chim ka duh rihmi cu Chinmi kan kan chan chung dawh zam kan i tim cu. Kan chan chung dawh zam kan i tim cu. Ralzam mi dawh miphun dang ram ah um peng kan i tim cu. Cun ram thumnak ummi zong nawl ka van i duhmi hna cu nan lungdong hlah seh. Nanmah he biapi tukmi nan si. Chaw le va um lo ahcun mino an ra kir zongah siseh, a um ciami kan ralkap hna zong dothlennak an tuah kho lo. Ram thumnak ummi hi nan biapi tuk i pehzul in chaw le va zong rak kan thawpiak u law pehzul in kan ram kan ralkap hna le mipi in rak kan dirkamh ko timi kha chimchih ka van duhmi a si. Atu lio ah Falam ah sac ralhrang an lut in kanmah le kanmah sual kan i phawt dih, kan i mawhchiat dih. Pakhat cheukhat kan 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 beidong cang i nan ti. Plan plan A kan sung ahcun B zeitindah kan kalpi lai? B kan sung ahcun C zeitindah kan kalpi lai? Timi kan tuak ti lo. Cheukhat cu Falam peng sac Falam ah sac ralhrang an va lut le kan lungdong cu. Mah a lutmi pawl khi zeitindah kan tei khawh hna lai timi tu kha lamthar kan kawl kan kawl kan kawl ṭi hna i zeitindah kan tei khawh hna lai i an hram kan bawng khawh hna lai timi kha lam lamthar kan kan kawl ṭi i kan dir ṭi ahcun kan tei hrimhrim ko lai. Kum nga chung kan dothlennak van tuak la zeitluk in dah ralhrang kan tei maw? A tak ko ahcun Falam khuachuan lumi zong he ralkap lo mawchiat ralkap zong mawchiat ding an um lo. Mipi zong kan chambau na tampi um cu. Tangka thaw cem lo nih an thaw cang, an cal ve ti lo. Pakhat te an pal sile kan ralkap hna tu khi kan tha ding hna kan soisel hna cu. Kan tei ko lai. Kan tei ko lai. Nan lungdong lo tu a biapi. Mino hna khua fakpi nan ruat i nan ram ca nan kir i mipi zong nih fak chinchin i zuamnak lungthin nan ngei i ramdang le ummi zong nih tangka pehzul nan thawh i cu ve bantuk in hruaitu hna zong nih kau deuh in thil na kan nan kan kalpi chinchin khawh ah khan cun kan tei ko lai. Kanmah kan lung a rual kha biapi mi si ko. CDF an sia CNA sia lungrual CBA CCA ti um loin zeitindah kan ral in kan tei lai i kan ral kan tei hnuah zeitindah pakhat le pakhat uh, kan tei hnuah zeitindah kan cawlcang ṭi lai timi tu na kan tuakpiak i anangma CDF CNA uh, CNDF timi kan buaipi rih ko ahhin cun kan ral nih a kan tai ko lai. A kan tai lai mipi tangka thawm zong sullam a ngei la lo. Nunnak a pe cangmi kan ralkap pawl zong a hmai kha ding si lo. Le nan nan lung a rual lo, nan nan ṭha lo ka tinak si loin hmailei ah kau chinchin in kan ralkap hna zong nih rian an kan ṭuan pek ahcun kan tai ko lai. Cun kan ralkap hna zong nan lung dong hlah seh. Pathian nih zeipaoh hi ol tiah kan pe lo. Harsatnak tampi kan tawn hnu lawngah thluachuah timi hi a ra. Le thluachuah, mah thluachuah lam cu amah bochan kha a hau. Pathian bochan bu in kan kal ahcun kan tai ko lai. Cu ve bantukin mipi nan lungdong hrimhrim hlah seh tim zong kha ca chih kan duh hna. Falam khuachuah sac ralhrang an lu ruangah khan kan cu kan beidong tuk cang ra ti hlah u. Mino tampi zong ziah kan hawi, kan innpa, kan chakthlang, kan pengtlang mino kan ral nih mah a kan thapiak, a kan hliampiak, khuanu khuapa um awk ṭhalo i maw kan ral nih a tuah kan tim timi lungthin ngei bu tein kan mino hna nan ram caah nan rak kir i dothlennak nan rak i tel khawh ahhin cun a ṭha tuk hna. I mino hna nan hna nan i chet peng ko i thawngpang lawng nan thei i nan mit lawng nan hmu i tuahsernak ah nan i tel lo i dothlennak tangah nan i tel lo ahcun zei ka ti la thil khi a thleng kan sung ko lai. Atu nak hin kan thin a phang deuh ti lai. Atu te atu i thinphannak nan ngeimi te hna khi cu ai thawk ka lawng si rih. Mino thazaang kan chap lo i cu ve bantukin mipi le ralkap mipi zong nih kan ralkap hna cu hlan nakin fak deuh in thazaang kan pek hna lo ahcun hmailei atu he lungretheihnak kan tonmi le thawngpang kan theimi te zei pipa si lo. Khi zei ka ti la hmailei khi hi hna a chia deuhmi thawngpang kan theih thluahmah lai. Le hi bantuk thawngpang chia theih ti lo nan duh ahkhan cu mino hna nan thazaang ra chuak ko u. Ram thumnak ummi mipi zong nan lung dong hlah seh. Kut nan kut ra sam rih ko. Thlacam mi zong nih pehzulh in thlacam ko timi kha tuan ah chim ka van duhmi a si. Le zei si poah ah atutan Falam khua chung sac ralhrang lutmi ruangah hin nan lung dong hrimhrim hlah seh. Kan pu le nih ṭha bik khua an khan ko. An kalpi ko lai. Atu hin caan ṭha kan ngeih bikmi caan a si. Atutan dothlennak kan tuahmi kan tei lo ahcun hmailei ah Chinmi nih zeitik hmanh ah federal democracy sernak ding caan caan ṭha kan ngei ti la lo timi zong kha van chim va chim ṭhan ka duhmi a si. Le zei si poah ah tuzaan cu mah bia kha siseh law ka dam pah lo i thazaang tu a sau deuh kan ruat te hna lai. Minung 400 leng in nan zau rih ko nain na hmai kan khap lo hna nain update tu tuah ṭhat thluahmah kan le zuam cang lai. Thazaang hna cu ka van dam deuh cang lai. Siseh, mangṭha rem law, chunṭha rem law.